আজি ৰাতিপুৱা সময়ত আপোনালোকক সবে বন্ধুকে মই ৰাতিপুৱাৰ গুড মৰ্নিং জনালো আৰু আপোনালোকক আজি গমাচল ৱাটাৰফলতে মই আপোনালোকক দেখুৱাব যাম। ইয়াতে এই জায়গাটো আছে আপোনাৰ ওয়েষ্ট কাৰ্বি আংলং আমৰি জায়গাতে আছে। বহুত পাহাৰৰ ভিতৰত সোমাই যাব লাগে, তেতিয়াহে এই ৱাটাৰফলটো পোৱা যায়। এতিয়া আমি জায়গাত গৈ পোৱা নাই, গৈ আছো। আপোনালোকক সেই ভিডিঅ'টো দেখুৱাবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম আমি বন্ধুসকল। তেনেহ'লে পাহাৰৰ জুম খেতিবিলাক আপোনালোকে দেখিব ভাল লাগিব। বন্ধুসকল আমি এয়া গমনাচাল LP স্কুলত আহি পাইছো। ইয়াৰ পৰা আমি वाटरफॉल रास्ता हमें सजा है, हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। ऐसी जिंदगी हम छिपाए, हम नहाए, हम नहाए। ऐसी जी छिपाए, ऐसी जी हम न पाए। ऐसी जिंदगी हम छिपाए, हम नहाए, हम नहाए। বন্ধুসকল ইমান জংঘল হেয়া আমি ৱাটাৰফল পোৱা নাই এতিয়ালৈকে। একদম কান্দং অৱস্থাত লাগিছে। চাওক বন্ধুবিলাক, চাওক জুম খেতি কিমান কষ্ট কৰি কেনে পাহাৰৰ মানুহবিলাক খেতি কৰে। চাওক আপোনালোকে পাহাৰ, আমি ৱাটাৰফল চাবৰ কাৰণে আহিছো। ইয়াত ইমান দূৰত আহিছো, এতিয়ালৈকে আমি ৱাটাৰফল পোৱা নাই বন্ধুসকল। এতিয়া জুম খেতিবিলাক আপোনালোকক দেখাই দিছো। চাওক বন্ধুসকল, চাওক জুম খেতিবিলাক কিমান ধুনীয়া। এই পাহাৰৰ খেতিবিলাক আমি এতিয়ালৈকে ৱাটাৰফল পোৱা নাই। এতিয়া জুম খেতিত আহি পাইছো। ইয়াতে বাইকৰ চাবিটো হেৰাই কেনে আমি বহুত পস্তাইছো বন্ধুসকল। এতিয়া আমি চাবিটো পাইছো। এতিয়া वाटरफॉल लोके आमी आगबाढ़िसु। तुम रह सकी तो रबा है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी ऐसी जीत, अब चाहे जिंदगी है। বন্ধুসকল, এতিয়া আমি গমনাচল ৱাটাৰফল আহি পাইছো আৰু পোষ্টাৰটো দেখা পাইছো। সেয়া আমি ৱাটাৰফলৰ পোষ্টাৰটো। এফালে উমচুৱাইৰ পৰা আহিছে দুইজন আমাৰ বন্ধুহঁতে, এইটো এজন আৰু এইফালে আছে এইটো আমাৰ বন্ধু, আৰু এইফালে এইটো আমাৰ বন্ধু আছে। আমি চাৰিজনে ইয়াত আহিছো ভিজিট কৰিবলৈ। আৰু এইখন চানবোৰ্ডটো ওপৰত আছে, আপোনালোকক দেখাইছো। এইটো গমনাচল ৱাটাৰফল। এতিয়া আমি ৱাটাৰফলতে আমি যাওঁ। এতিয়া ভিজিট, এতিয়া আপোনালোকক ভিডিঅ'টো দেখুৱাব পাম আৰু বন্ধুসকল। লাচিনাw nilitum adim ananglay chitlo lasinanglay tumpan waterfall longan napaklang ipo langsun an dah damig lo nang haladaan adim tami picture don marlitum asi anung natuke halalo lapu mas live vlogs do nililong nilitum mas live vlogs pe bisikoy ke wanglo asi Rongpi channel umpanay.
ऐसी जी हम न पाए, ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम न आए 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 हम न आए, ऐसी जी छिप छिपाए, ऐसी जी हम न पाए। ऐसी जी ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ऐसी ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सके, ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी, ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी है। Nelitum nang lake chotlo. Aji ami waterfall ahi paisu bondhuokol. Kya sab? Aji kiman kosto kori waterfall ahi paisu. Kom se kom jagar loke ahi paisu bortoman. Sab bondhuokol. Kiman dunia purbe, kiman bota. Don malitu, so bondhuokol. Kami ei jaga kon ahi palu etia. Kiman dhunia ei jaga tu. So bondhuokol. Pisot so. Ningarong tiglo nonan keyo. Pamo ke. Tuar ka manghun nilitum la sinonan ko bangke. Pakalo yo. Ai. Loga joja ki channel ki bilang mute subscribe chade la family channel la nalitum. Masai blog dikha. Anto se Duk tiglo don marle tum nile tum बहुत कष्ट पाइছো আজি वाटरफॉल আহি পাইছো এতিয়া কিমান মনটো ভাল লাগিছে আৰু বাটত কিমান জুক আছে আপোনালোকক वाटरफॉल দেখাই দিছো এইটো চাওক ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए हम न आए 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 हम न आए ऐसी जी छिप छिपाए ऐसी जी हम न पाए ऐसी जी ना छिप छिपाए ना छिप छिपाए ना छिप छिपाए ऐसी ना छिप छिपाए ना छिप छिपाए ना छिप छिपाए बहकी सभी जुबां है हम हैं हजारों में अब की कमी जरा है हर चीज खास है अब है जो है वो समा है तुम रह सकी तो रबा है अब है जो है वो समा है तुम रह सके one step আৰু আছে বেলেগ জায়গাত আমি তাৰ পৰা ওপৰত আপোনালোকক দেখাব চেষ্টা কৰিম লাসি ডন মারলে তোমাকে one step বাংলো লাসি নন হাপরাই দলাং second step দলাং second third lasan se step do la dake la sil dak bangke first step banglo nale tumane paklang jila daga bangke la si next step lam dia ban na paklang pun nale tuman aro next step jabloy karena apnalokok ami goyasu
सजा है, हम हैं बाजारों के, सबकी नजर यहाँ है, हर चीज राज है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सके, ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी, ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी है। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम नहाए हम नहाए, ऐसी जी छिप छिपाए, ऐसी जी हम न पाए। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम नहाए हम नहाए, ऐसी जी छिप छिपाए, ऐसी जी हम न पाए। ऐसी जी ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ऐसी ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए, ना छिप छिपाए। बहकी सभी जुबां है, हम हैं हजारों में, अब की कमी जरा है, हर चीज खास है। अब है जो है वो समा है, तुम रह सकी तो रबा है। Non malah pas step bang lain lo la sepa mo bang pas step lo pen la bang ke second step lo nere tum napak lang ji la senon la adim bang ha la yo kele lo la se a adung bang sina pak lang punili e bandu ko ye pas step de ko do ya mi second step de ko yo masalah vlogs dan bahini ba dai kini bahini ma bahini ani apni bisa ko bahini jang ke bahini tu me api sudah kok lo pas ini tum bahini bang ke perang sebang lo Allah bang deh pathor bogai ahi batar ko ahi palu banduokol तो ये है वाटरफॉल सेकेंड वाटरफॉल तो भाई लोग देर लो लसे लपू बंके अथक लो अलग है। ऐसी जिंदगी हम छिप छिपाए, हम नहाए हम नहाए, ऐसी जी छिप छिपाए, ऐसी जी हम न पाए। Ito na to kini video ke nili lapan segang ton niklo bisa bondhu akol aji video tu moi imanote apnalokok dekhuabo parilu aru next video logote apnalokok log pam bondhu akol bye bye ऐसी जी हम न पाए। ऐसी जी ना छिप छिपाए,